garoto e uma poetica pac. E vinna pasto maga. E si non dio mal. Tahtvera da nava. Pais vinna ogni vaga. Tahtvera da nava. Muno chi vocchio. Rullo barricante. Souvenirix, livi poi trist, bailando va il cuento. Ja lotto io male, noi mi sta a me, nu cricca e ligi mesi, unne ligi io male, giusto ne parto, quick se vima mesi, quick se vima mesi. Hallo, se on kyllä Aatri sitten hiest, kas yhendämme. Kristlaset tuli ja tapsit me. Kähisevät koiraa kieli kyneltäs. Nad laastasit ja ju saastasit maa. Aga me elame edasi. Kokkuleppa kiides Hiiumaal, tammed sõõrides, Põlva ja Võrumaal. Ja adressita hiies, kes kailuseid soovi, seal me elame edasi. Kiuste. Õige uskusete ja vale uskusete. Ka päris uskusute jeekinite ja kiuste Mikki Maa telepastorite. Me elame edasi. Kiuste Baba ja Gaama. Ja purstimaa, kunagiste sobingute ja kõigi maa salgamiste, reetmiste. Me tuleme tagasi. Sest kristlaste lapse lapse näe! Ei oska oma unesid lukku panna. Jätavad need meile vabad ringi jalutada. Nii me tuleme tagasi. Me tuleme tagasi. Oled sa sääl, kui mu süüdistust loetakse ette. Kõigi koridoride helisedes kaasa. Oled sa sääl. Või veini jood lokaalis üle tänava. Milline emiks delfiin. Kursaret kaenlas, torupill süles.
Olet sä säällä? Kun diskoo pail pöörä. Keegi kaitse. Ymal. Suur valgust. All üldine vaen. Olet sä säällä? Või rända tunnes? Padi põseal märg. Täis kuu noogutab üle püüride kaasa. Mustrid Malaisiast. Oled sa sään, kun mets haldaid näen ühel siseruurel seotud silmi seistes, selja taga sein. Oled sa sään? Oled sa siis minuga sääl? Juhu niitja, ma ei usu sind. Surma vai juhu niitjad polegi olemas. On vaid väike muutustis kursuses, ümberkanne tuimavõitu võlakirjas. Klaverda kurja klappe. Klaverda kuradi tiivutud klaverit. Kogu kivik taimla pahupidi pöördub. Unenägu muusikaliks mõeldakse. Jõulurobotid heitlevad kirikaia öös. Klaverda kurja klappe. Klaverda, kuradi tiivutud klaverit. Kontmehed kablutavad kankaani. Vanaisa pintsak näe, on nagis tagasi. Metsiga rujatab äratundmisrõõmust. Klaverda, kurja klappe, klaverda, klaverda. Kas koolnoid kutsusin ma kasutu? Võtke masendid sisse, see võtte on meist. Püüneks tohutu, kohutav neljapäev.